From see face, yuh know seh AKA Likkle Man Flip. Yuh done know di badness it a come out wid. Money Problem Part 2. Mek sure seh yuh subscribe, share and like and drop it pon all social media platform. Yuh know weh ting go. Tell a friend, tell a friend fi drop it pon all social media and subscribe and hit di notification bell. Yuh know weh ting go. Yuh done know. Yuh see mi? Mek sure yuh drop pon all social media and subscribe dat we can get more movie coming. Yuh know weh ting set. Yuh see mi? Inna real life. And big up people dem who support di ting. Yuh see mi? No jokes. I nuh waan deh inna yuh saga. Real stay real to di team, real to di scheme, real to di dream, and real to di hands weh a feed, cause food a fi eat. Hungry man is a angry man. Di talk real, we plan fi come meal. We think di dog real, fi real. Di dog sell we out fi one meal. A how di dog do it, him pumpkin all teeth. I know him just sell we out fi one deal. Karma. We used to chill out pon di corner, run boat, cook pot, smoke marijuana. Now yuh get a money, feel bigger, yuh gone. Nuh remember nobody name when yuh mama. Now yuh life end up inna trauma, karma. Catch yuh, yuh a come here wid yuh drama, but nobody a nuh waan deh inna yuh saga. Tough love, oh, we're feeling so high. She said she's scared of falling, falling, but you might just fly. 'Cause we be on a tough love, oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling, 'cause you know we gon' fly. Mek mi tell yuh bout karma. We used to chill out pon di corner, run boat, cook pot, smoke marijuana. Now yuh get a money, feel bigger, yuh gone. Nuh remember nobody name when yuh mama. Now yuh life end up inna trauma, karma. Catch yuh, yuh a come here wid yuh drama, but nobody a nuh waan deh inna yuh saga. Real stay real to di team, real to di scheme, real to di dream, and real to di hands weh a feed, cause food a fi eat. Hungry man is a angry man. Di talk real, we plan fi come meal. We think di dog real, fi real. Di dog sell we out fi one meal. A how di dog do it, him pumpkin all teeth. I know him just sell we out fi one deal. Karma. We used to chill out pon di corner, run boat, cook pot, smoke marijuana. Now yuh get a money, feel bigger, yuh gone. Nuh remember nobody name when yuh mama. Now yuh life end up inna trauma, karma. Catch yuh, yuh a come here wid yuh drama, but nobody a nuh waan deh inna yuh saga. Jah know today a mi birthday still, yuh know, bwoy. Jah know. One piece a cheese inna mi pocket fi do all a ting inna di day, yuh know. Bwoy, brown man owe mi money from when, dawg. Jah know, feel good inna di day, yeah. Go pon di road, 'cause today a man birthday, yuh know, man waan mek a food, yuh know. Man down off di road. Wah gwaan, brown man? Weh yuh go? Mi deh yah, yuh know, General. Jah know, star. Yuh know seh from when mi a look fi yuh, bredda. Wah yuh a seh? Mi a ground pon ends go, mi a one link, star, 'cause So today a man birthday, dawg, and mi a seh, John, woman, Frostar, man waan come link yuh, 'cause remember, yuh waan fi gi mi one likkle thing from weh day, yuh know. Bwoy, yuh know seh mi never inna di place though, mi deh up a country, yuh know. A dat mi get fi understand, seh, bwoy, yuh never deh inna di place, dawg. So weh yuh a seh a deal wid? Yuh know today a man birthday, a man frost, yuh know, dawg, a man waan go pon di street go link all a one cat, yuh know, dawg. Jah know. Yuh know seh though, a mi boss mi deh a wait pon. From morning seh him a come link mi, a come gi mi a 10 grand, yuh know. A him mi a wait pon, and now mi cyaan see him. Jah know. Different though. Yo. Right now, mi youth up a country right now, him cyaan go a school, mi pocket frost. Yeah. Mi a tell yuh, nothing at all, bro, man. And from when a nearly a month now, yuh owe mi a thing, yuh know, bredda. Bwoy, mi a tell yuh, rough. 10 grand yuh owe mi, yuh know, bro, man. But differently though. Yo, so weh yuh can find, man, no matter how small it is, bro, man, man, mi tek it, dawg. Seal all mi lighter drop, bro, man. A thousand, can gi yuh a thousand, yuh know. $1,000? Yeah, man. Bro, man, bro, man, $1,000 cyaan work, man. $1,000 too likkle. Mi a 2 grand, 'cause it come like a whole heap a money dat yuh have. Oh God, it's a broke yuh a broke mi done though, man, yo. No, man. God, my respect, man. Brown man, yo, mi respect yuh, man. 'Cause today a mi birthday, yuh know, man. And nothing nah gwaan fi mi. And God bless yuh still, bredda. A good thing seh sometime when a man owe yuh, yuh nuh fi bother to gwaan away, yuh see mi? Just hold off till it work out. I see it work out, yuh know, yuh know. That up. Everywhere mi go, money problem, yuh know. Everywhere people want money. Yo, everywhere, bro. Time hard, bredda. Time hard, bredda. But yuh know, mi give thanks. A normal free, di likkle thing weh yuh gi mi. Yuh see mi? So, yo, bro, man, a touch di road. We link, see? Yeah, man, we link. Look more. Bless up yuh youth, man. Mi a go a normal same way, yuh know. All right. Wait pon di boss forward. Check mi. Check pon di wrong time. Mi come out yah, yuh know. Try work mi split it down yah and mek likkle tea, but sake a mi waan come out yah, come wait pon di boss. Hey, boss, yo, yuh know wah? Mi play wid di boss, come go on, yeah. Jah know, star. It seems like mi a lef something over yard. But go over yard, go see wah a gwaan. And if mi neighbour dem alright. 'Cause from morning mi nuh see mi neighbour dem come out, yuh know. Coulda gone a work still. Yeah, man. Over yard, go check out wah a gwaan. Oh, road bwoy, wah a gwaan, blessings. Ah, this morning. Wah a gwaan, blessings. Bwoy, yuh know mi deh yah a gwaan hold it. Bwoy, yuh know seh a one brown man mi a link, go link, bredda, and mi see him out deh so. Yuh see mi? Yeah, man waan fi gi mi a thing, star, but it come like him man all a con mi, dawg. So yuh nuh know seh brown man a con artist from day one? Yeah, man, but a dat a bredrin a tell mi seh, yo, if mi nuh know seh brown man a con artist, see mi, yo. Yuh cyaan tan so far throw salt inna pot. Come yah so and nuh bother mek everybody hear wah yuh deh tell. Eh, yo, brown man, bwoy, brown man waan fi gi mi one 10 grand. Yeah. Seen? And mi go round a man yard last week go look fi him man, yuh know. And hear one a him people dem a tell mi seh, yo, brown man nuh deh deh, brown man gone from when. Mi mind tell mi seh brown man deh deh still, yuh know. Brown man coulda hide all under di bed. A so when time him owe people dat, di man but hear one now, but hear one now, mi just a come out go pon di road, yuh know, after mi clean go out deh, go out pon di road, and yes, and mi see bredrin out di road, and mi all relax, rally pon him and seh, yo, brown man, mi must seh a long time yuh fi gi mi a thing, yuh know. And hear one now, him man a show mi seh, yo, a one likkle $3,000 him have inna him pocket. And him pickney fi go a school. And seh, mi a seh, brown man, a long time yuh owe mi, yuh know, bredda. So hear one now, him a push one $1,000 pon mi. Him man a gi mi one, and a wheel out. Mi a seh, brown man, him a gi mi one $1,000, and him man a wheel out a portion a money. Mi seh, brown man, dat cyaan work. Him man seh, yo, him pickney fi go a school. Mi a seh, so hear one now, mi haffi dig him and tell him man seh, yo, a mi birthday, bredda. Yuh see mi? A mi birthday, bredda, and di man gi mi one 2 grand. See, dat one 2 grand di man gi mi now. But, yo, hear mi, yeah. Yo, hear mi. A 2 grand him owe mi, but a long time him owe mi, yuh know. So, hear wah? Yuh tek a $1,000 and buy a juice fi two a unu. Yo, bredda. Him nuh come pon road wid less than 5 grand. Him have him money. So, a Ginal, a good all two pocket di bwoy have, yuh know. A bwoy deh look fi gi mi money long time and him waan gi mi, yuh know. Man dem nuh carry money inna one pocket. Yo, mama, nuh seh 40, man. Nuh seh 40, man. Mi know dem. Him haffi gi mi di rest when mi see him. Alright then, big up yuhself. Big up yuhself, bredda. Yeah. Alright. Man go yah, man. Bro, man, a thief, yuh know. Mi nuh business bout fi him and bro man story. This a fi mi. We get money. Fi complain to it. Of course. All dat time inna no pocket. When it, as yuh done, mek mi get mi five bills. Yeah, man, I get the five bills, man. Ram privilege. No man a thief. I want lot of broke him up. After that, I chat people business. It worth it. We get five. We get five bills feed. You're so nice. All right. Walk up, man. Yuh nah hear, yuh know. Nah hear. Nah hear people talk. Seh mi a cuss. Every day gi mi problem, youth. Every day. Dem turn inna yard. Dem gi mi problem. When seh mi a mek police come fi yuh, 'cause yuh nah hear mi. Yuh just send mi, youth. Yuh nuh ketch nine yet. And every day yuh gi mi problem and stress and frustration. Like yuh cyaan hear, youth. Yuh nuh see, yuh mother run lef mi, youth. And a mi haffi a grow yuh. Fi hear. Wah grow inna yuh ears dem, ticks? Youth. Wah mi did look like, I never saw mi did, and mi sure know about dat. Yuh know how yuh come bad. Yuh bad all mi. Come on, man. Yo, walk up, man. Hot, yuh know, man. Sun hot yuh piss. From morning mi deh a mi yard. I walk more than the road. Whole people, man, $2,000. Only way. Lock mi up pon yard. Mi whole likkle man 2,000, I wonder weh him deh. Mi have woman problem, yuh know. Come tek cool breeze, come go back inna mi house. Mi a come pon di road, come see. Ready? From morning, someone a gi mi problem, bro. So mi nah hear no father. Mi nah hear no, mi seh no cops, yuh know. No, mi nah hear, man. Yo, come on, man. Yo. Yo, brother, yuh nah hear mi talk, yuh know, youth. Hear mi talk, come kill yuh for it then. What? Hello, Sun Belly. Wah gwaan? So, what money deh? That hide mi, yuh know, sir, man. What yuh mean, I want today? Yuh know seh mi and mi son alone, yuh know. Yuh understand? And di woman gone lef mi, yuh know. Yuh understand? So weh money deh? What yuh mean? So yuh belly swell and no money. Yuh go check yuh baby father fi some money fi gi mi, yuh know. Get home 12,000 fi di day, yuh know. What yuh mean? Seh nuh tek mi goat. Nuh tek mi goat. Alright. Yuh know what, mi see yuh, mi see yuh again. Yeah, man, and I'm a break. I check mi for yuh, yuh know mi number. Yeah. Yuh text mi. Alright. Alright. Or call mi, come meet mi pon di road. Yuh hear? Dead man. Mi go pon likkle man yard. And mi and him have sex, man, him breed mi. Mi a look fi him, yuh know, man, and mi cyaan find him. I fi a find him inna di day. Go find him inna di day. Watch mi and him. Mi a go mash him up. Waan come breed people gyal pickney. Eh? And a hide. A di day mi come down yah, yuh know. And di road nuh fi di look so. I swear to God. But mi a hear noise. I wonder who down a river deh. Mi a hear some people down a river, yuh know. I wonder if some people down deh. Mi a hear people down deh, man. Mi go down deh and see wah gwaan. Or some people up deh so a come back a mi or what. Something nuh sound right. Well, I wash off yah, man, 'cause right now more cross a follow more than di graveyard right now, yuh know. God know. Well, I wash off time on, 'cause mi cyaan believe. Sound like mi a Sweetie though. And him dirty sister. I don't like di one deh, yuh know. Sweetie girl, I hear yuh. Sound like dem down yah. I must run to dem deh. Yeah? Yeah. Don't worry, skip a line no, sir. Yeah. This a word, Daddy. Your name? Watch out now. Best thing yuh get up and sit down down deh so, yuh know. The other day, yuh know. Oh, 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 yuh improve. Yes, Daddy. Eh? Yes, Daddy. Well, mi a go school now, Daddy, and teacher nah dem learn mi nothing for mi deh a yard and yuh a learn mi something. Weh yuh seh yuh a learn now? Yeah, Daddy. Well, mi so mi proud a yuh, yuh know. But yuh see, other day when mi a pass a go a river. Yes, Daddy. Yuh know seh lady weh pass him owe we 12 grand, yuh know. Not even owe we, owe mi 12 grand, but right now, mi tell him fi call, tell him fi call, tell him fi call mi. Ah, no, him can't call mi, yuh know. So right now, yo, mi seh write a name, no flowers. Daddy, yuh still have mi see him. Write a name. So watch out now, mi a go hold asleep. Seh if yuh hear, seh if yuh hear she a come, yuh hear somebody call mi, wake mi up. Daddy. Yuh hear? Yeah. Alright, mi son. To something inna life, yuh hear? Yes, Daddy. Alright, mi tired a bwoy, how dirty work a mi a way. And to have a woman weh can cook fi mi and yuh bwoy. Good old Sunday dinner. Bwoy rough. I tell yuh. A go work though. One day. And every day bucket a go a well, yuh know. Bottom a go drop out. One day di bottom haffi drop out. One day. Mi granny always tell mi seh, yuh know, son, when hog a grow, yuh know, hog always ask dem mama seh, "Mummy, why yuh mouth so long?" Him seh, "Daughter, a grow yuh a grow, yuh well know why yuh mouth so long." Alright, do weh yuh a do. Memba if nobody come now, come call mi now, wake mi up. Yes, Daddy. Yuh hear? Yes, Daddy. Alright. Son. Yeah? Just get a dream a while ago, yuh know. Is that Just get a dream a while ago, youth. Stand up deh. Go pon mi phone and see wah play fi Cash Pot. See wah gwaan fi Cash Pot, cause, yo, son, if yuh know mi dream seh. What, Daddy? A big house. Yuh know, house a 36, yuh know. So right now, mi nuh want yuh do fi mi. Right now, mi have $20 inna mi name. Yuh know mi want yuh do? Mi want yuh go a Cash Pot shop. Yeah, Daddy. And tell dem seh, "Likkle man." Yeah, Daddy. Seh fi trust dem. One Cash Pot. Alright, Daddy. And a big house, 36. Right, Daddy. What mi seh to yuh a while ago? Trust dem one Cash Pot, big house. Who a go trust yuh? Di Cash Pot people dem, Daddy. Weh dem a go trust yuh seh? One house, Daddy. Yuh see it? Yuh nah learn, yuh know. Yuh nah carry statement good. Weh mi tell yuh seh a while ago? Yuh nah hear? Mi got Cash Pot house. Mm-hmm. Cash Pot house or Cash Pot shop? Cash Pot shop. Yeah. Yuh go a Cash Pot shop and tell him seh, "Likkle man." Seh. Seh, fi trust him. One, one four. Was 36 house. Come like mi correct it pon di paper. Yuh nuh really understand, yuh know. Mi just really check out yuh brain, likkle youth. Cause mi just tell yuh something now, like yuh can't memba. Yuh ramp too much. Stop ramping, youth. I wonder where yuh lost di paper, yuh know. Dem a go a Cash Pot place. I tell di woman weh inna di place. Weh a seh di Cash Pot seh, "Likkle man seh." Yuh know seh, him just dream seh big house a while ago and him seh him nuh have no money. If yuh trust mi, Cash Pot, and later mi come pay him when mi win. So give him this, yuh know, memba di message and don't lost di paper. Yes, Daddy. So do weh yuh a do and come back. And mi a wonder, yuh know, son. Look here, come here again, come here. Yuh see dat girl pon di road? Yeah. Mek yuh know seh carry money come give mi. Yes, Daddy. Cause mi nuh run joke, yuh know. Right, Daddy. Everywhere mi go is a money problem. Right, Daddy. Every day yuh want 5 bills fi go a school, yuh nah learn. Right, Daddy. Yuh want kickers, yuh want Clarks, yuh want tablet. A Free Fire inna yuh brain? Eh? School. Lef Free Fire alone, youth. Right, Daddy. When mi likkle, mi did stay like it, mi love game, yuh know. When so mi grow up, mi realize seh game can't really work. Cause when yuh go a Western Union, yuh want nobody collect yuh money fi yuh, yuh want collect yuhself. So do weh yuh haffi do. Right, Daddy. And mek sure yuh don't lost di paper. Right, Daddy. Cause mi nuh love lost money. Right, Daddy. And di first and di last I do it, yuh know. Oh. Daddy! Yes! Oh, yes, mi want. When mi kiss, mi never get lie. Like when Linus a give away, a him get first get di Linus. Mi pa never lie. Mi mother never lie. So how him lie? Bwoy seh father so di son. From yuh daddy a con, yuh must turn con artist. But I don't want dem kill yuh. Jah Jah. Just mek sure seh him carry message right. 'Cause mi a tell yuh seh mi a win 1 million inna di day, yuh know. God know, mi just want di Cash Pot woman, just trust mi Cash Pot. Yuh done know mi name good and dem ting deh so. Yuh trust mi. Mi name good and mi live bad wid people, yuh know. See it? Everywhere mi go is a money problem. I don't know. My son seh him want 5 bills every day fi go a school. When mi a go a school, a 150 mi get. Half a book. Quarter drape khaki pants, quarter drape shirt. Shoes a beg bread. Dem born a time weh dem have everything, dem have computer, dem have this, dem have that. Yuh understand? Yuh haffi mek sure seh book haffi serve mi right through di month, and mi cyaan skip a line. Yuh understand? And mi cyaan skip a page, mi haffi write pon every page. Up to di front a di book mi haffi write pon. Fi show yuh. So dem lucky. Dem born a days when dem have everything. Wish mi did born a dem time, mi woulda learn more. Jah Jah. Sweet Belly. How long yuh owe Daddy money? So, wah wrong wid dat? So Daddy want him money, a weh yuh a go? A him mi a come check, but mi text him. Mi nuh know if him up deh. My dog bite yuh, come mek mi just show yuh him. Alright, come now. Sweet Belly, see Daddy yah. Inna him house a sleep, yuh know. Come on. Daddy inna him house a sleep, man. So push it down now. Come on. Come on. A who dat? Wah happen? Him deh. Okay, let's see, man. Bwoy! Yuh nuh go a Cash Pot shop and mi send yuh go. Daddy, yuh just see mi turn back, yuh know, Daddy. Bwoy, a Cash Pot shop. Mek yuh man trust Cash Pot and carry come. Memba big house 35. Alright. So wah happen now? Oh, mi just a tell yuh next week mi a come pay. Next week? Next week, Friday. Friday? Mi cyaan wait. Come round yah so, man. Come round yah so, come talk. Mi nuh talk behind people, talk in front a people. Now yuh a talk beside a mi, mi cyaan hear dat. Wah yuh a seh to mi? Mi a come pay next week Friday. Next week Friday? Or next week Saturday? Next week Friday. Look how long yuh owe mi. Jody, look how long yuh owe mi, Jody. But mi never have no money at dat time. How long? A years now, yuh know, from last year yuh owe mi, yuh know, Jody, and cyaan pay mi money, yuh know. Mi know. I wonder if yuh coulda squeeze out di likkle 12,000 weh yuh have fi mi. But yuh belly swell. But how dat a work out? Mi nuh know. Bwoy, rough. Mi get one money and come pay yuh tomorrow. Tomorrow? Bwoy, mi cyaan wait, yuh know, 'cause mi nah deh tomorrow, yuh know. Mi a go a Negril to Sweetie. And Sweetie run gone a Negril. And mi fi find him. Sweetie a breed. Daddy. Wah yuh a seh? Dem seh dem soon send it come. Mi seh go back, bwoy, and mek him gi yuh it. Wah yuh mean soon send it come? Mi nuh understand dat. Mek him gi yuh inna yuh hand. If yuh get one paper wid 35 pon it, and di receipt, and write it mega. 2,000 and mega. Alright. Bwoy, mi a tell yuh. Yuh cyaan come gi mi helping hand wid di likkle bwoy. See mi alone a struggle wid him. And mi wash, cook and clean fi him, yuh know. And fi what fi miself, yuh know. See it, see all back deh, see all back deh. This a di fi him mother before, yuh know. Things happen, see deh. Here deh, we not even use it. Yuh understand? Yuh cyaan get man go a party and go a road. Yuh understand? How much ease did this or something? Much, much clothes. So watch out now, man. Yuh must can switch out. Yuh look nice though, yuh know. No. But I don't really feel like that is the right way to switch out. So watch out now. Through mi honest, inna mi heart, mi nah go bother look dat way deh. Yuh understand? Mi a just mek yuh gwaan. Yuh hungry? No, sir. Yuh nuh hungry? Mi just done eat some. Yuh want two mandarin? Eh, man, yuh baby love mandarin, yuh know. Dem a sitting up inna appetite. Two mandarin. Nuh pull it, nuh, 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 nuh. Nuh peel in yah, yuh know. 'Cause wi think up in yah. Yuh understand? Dem a sit yah, baby, dem a sit yah, baby one. Dem a sit yah next to orange. Yuh understand? So a fruits and dem sitting yah. Sorry, never mi breed yuh. Oh God. Poor likkle one. Jaja, go work. So yuh tryna, yuh nuh really precious. If I can come up with half a it tomorrow, yuh come up with half a it because mi know, mi realize seh come like a yuh alone, yuh likkle bwoy run lef yuh gone. Burn up it too. Bwoy. Rough. A true a good heart mi have. If a some man dem bowl yuh wid yuh belly the same way. But mi nuh want nothing, mi tell mi pickney seh, hurry up and lef gwaan a mi place. Alright, mi tek If yuh wear brassiere too. Yuh a young girl. Alright. Yuh want it to long? No, sir. Alright. Yeah. Yeah, man. Seh mi turn like some man, mi tear him. Tear him flesh. A true mi nuh stay like some man. Jaja. Ah, bwoy. Trouble! Next week, what? Tomorrow again. A 1 year hard, yuh know. Who that? Your son, Daddy. Come. And get paper now. Yes, Daddy. Can I come? See it, see it, my son. I eat, yuh know. Respect yuh. Yuh seh yuh nah learn, my boy. Come here. Alright, mi have two phone here, yuh know. Right, Daddy. See mi? So I wanna, I did fi yuh mother, but mi tek it back. So dem call mi, seh tek it back. Mi can't tek it back. Yuh see mi? See, him mash it up. Yeah, Daddy. Yuh understand? Because yuh nuh like when mi a talk bout di truth. Yuh see mi? So watch out now. By next 15 minutes or 2 minutes, wait, mi phone a ring again. Bwoy, nothing wrong with phone. As much people a call mi. Daddy, far yuh see dem and mi lef di phone on mi. Far, how far yuh see deh? Yuh a idiot, bwoy. Patsy, wah yuh seh? Wah play fi Cash Pot, Patsy? 35? Mega? A white ball? Wait! Yes, sir, yeah. Bwoy, go change it. Seh if yuh can't change it so, yuh carry back come gi mi. Daddy. Mi haffi go a Sav go change dat. Gwaan. And mi haffi go a Christiana. Hurry up. Mi tell yuh. Tell yuh. It is him catch him. Jimmy walk straight. Him nuh want lean. Him mega, a 2,000 mega dat. Wah? Mi bathe wid money today. Not bother waan walk her fi her money. Mi glad call her back right now. Mi call her back. Mi feel like if mi nah tear him skin, him mek a sad mistake. Swell belly. That's what mi a seh. Yuh can gi mi back a link, yuh know. Weh seh busy? Alright. Match up a thing, man, later. Ah. God, I love yuh. Tell yuh true, without yuh, nuh woulda survive. Alright. Daddy. Yes? Mi have something fi tell yuh. Yuh know mi uncle deh true. Him wah happen? Guess wah him a send down fi mi aunt, mi pass mi auntie pon di road and mi auntie seh mi uncle a send down one 30,000 fi mi. 30,000? Yes, yes, Daddy. What my 30,000? I want 30,000 no more, yuh know. Tell yuh truth. Di five yah. That's a fi yuh. Hear? Yes, Daddy. So dat, I will just carry through di day. Yuh see mi? Alright, Daddy. So, do wah yuh a do. Daddy, it a save up money fi mi, yuh know. Eh? It a save money fi mi, Daddy. Yuh have sense. Yuh a learn sense, man. Yuh a talk like a some pickney love spend, spend and nuh have nothing. 'Cause Christmas deh round di corner, dem seh, yuh want dis, yuh want dat. And when mi carry go, dem want bawl, bawl pon mi. But Daddy, mi want teddy bear, mi want dis, mi want dat. Alright, live yuh a do, yuh a save. Dat mi used to do when mi likkle too, yuh know, save. So when reach certain time, no bwoy have nuff more money on mi. Tek weh all dem gyal. So yuh can go look fi yuh friend, yuh know. Eh, Daddy. Come go a road. So mi nuh tell yuh put on mi shirt, mi rich today. Rich today, what yuh mean? And chat to mi. I mean, a clocks mi put on spots here, man. Come here. Come here. What, yuh alright? Mm-hmm. A weh yuh come from, school? Mm-hmm. A what time yuh school over? 2 o'clock. What time now? Eh? Yuh nuh know? Oh, yuh a go a school and yuh nuh know what time. Dat mean seh yuh nah learn. Yuh nah no watch. Yuh nah no phone. Post something happen to yuh a school. How yuh tell yuh people dem seh something happen to yuh a school? By the time yuh reach home inna taxi, yuh dead or something happen to yuh, yuh know. So listen what mi a seh. Yuh see all dem a sitting deh fi tie all yuh shoes lace. Dem a sitting deh a nonsense yuh a do. Yuh hear mi a tell yuh? Yuh waan chop and lick out yuh teeth dem. A true mi a yuh cousin, yuh know. A true mi a yuh cousin, mi tell yuh. A from yuh born, a mi a mind yuh, cau yuh see, yuh mother husband, him run lef yuh when yuh a 2 week old. Fi yuh mother, yuh mother alone and yuh. Just true a bank mi work, mi seh, yuh know what? Mi help yuh. See all dem school clothes a mi buy yuh dem, yuh know. She not even know. Yuh mother is a dirty woman. Is a worthless woman. Because him have yuh a grow yuh, and him nah tell yuh seh, a mi a mind yuh. And yuh look at mi, mi yuh big cousin. So yuh see mi fi have respect. Understand? And nuh mek mi see yuh come from school late again. Yuh hear mi a tell yuh? Gwaan straight home. Straight. Come now, since late yuh start come from school late. A wah? Yuh start grow two hair, feel like yuh a woman now. Mi pop out and buss yuh ass. Straight up. And mi a warn grandma bout yuh, cau yuh nah hear. Tell her bout dem a pickney yah. Third old pickney. Bwoy, yuh rough. Go up. Bwoy, mi cyaan see Sweetie inna evening yah. Bwoy, from mi bring Sweetie, bring Sweetie run off go a country, yuh know, man. I wonder how a gwaan. What yuh a do? Sweetie. Yo. Yuh know how long mi a try get yuh and cyaan get yuh? Wah gwaan? Phone mash up, yuh know, bad man. Phone mash up? How yuh so careless mek yuh phone mash up, girl? One party mi go, bad man, and mi phone mash up. God Almighty, lef tan inna yuh yard, yuh know. Sake a party weh yuh love wine. Yuh a get pay fi wining? No, but yuh know yuh have to enjoy yuhself. A normal fi yuh fi enjoy yuhself, yuh know. Caring, sharing, but differently though. When mi a go see yuh? No, no. God know. But mi busy, yuh know, mi busy, yuh know. Busy? Yuh cyaan busy, man. Mi seh yuh pregnant fi mi, yuh know, Sweetie. Yuh understand? And dem a ting yah, mi cyaan, but dem a ting yah, yuh know. Weh yuh a gwaan wid? Mi a come link yuh, man. Link mi? Yeah. Mi nuh inna link link ting. Link mi know what a chain link, yuh know. Alright, yuh know what? Do weh yuh a do. Mi a come link yuh later, man. So, when yuh get back a phone, Sweetie? No, no, yuh know. Look up on the west side. West side? Yeah. Normal pree, man. Mi think seh a west side yuh deh. Wi nuh know seh a country yuh deh. Mi deh a west and come up back, man. So when yuh come up? Tell seh mi come a party up, man. Mi friend invite mi a party. Yuh friend deh can come link mi tonight, yuh know, cause mi a shub out tomorrow morning. Alright, mi come. So link mi before mi shub out. Yeah, man. Yuh understand? Mi give yuh one phone and give yuh one money. Alright. Because yuh see, weh yuh live, nuh too like di people dem round yah, yuh know. Dem nuh too trust yuh, dem nuh too rate yuh, dem nuh too love yuh. But watch yah now, do weh yuh a do. Things a go, yuh go upgrade inna life, yuh know, and dem a go run yuh down. Yuh see mi? Di whole a dem weh a fight yuh, dem a go cherish yuh. Normal. Yuh understand? Yeah. Do weh yuh a do. Look more. Mi a go down so. Yeah, man, do weh yuh a do, man. Big up yuhself. Yuh know how it go. Alright, father. Alright. Bwoy, mi tell yuh, thank good deh, mama. Jesus Christ, I can't wait to catch yuh up deh. Woi! Alright, go up yah so, yeah, man. Where you come from? Eh? Where you come from? You know, seh a Manchester mi come from. Eh? Yeah, how much? You look attractive, you know. Your skin looks so nice and good. You know, you keep your body healthy, man, tonight. You look attractive, you know. A who dat, Sweetie? I know yuh done yah, girl. I know yuh done yah. Yuh know seh mi done yah. Wait deh. Wait deh. I know yuh done yah. Differently, yuh know. I seh mi seh mi a go wash off, yuh know. Yuh understand? And yuh di boy from work so. Come so mi must done yah. I wish I had come on this. Boy, yuh hot, darling. Hot like a dog. I see yuh fiery girl. God Almighty. Let mi look up your body, darling. Eh? Alright, what yuh know what yuh do? Come with me, yuh have a man, yuh seh yuh want come with me. But yuh nah give mi no good talk. Come on, yeah, man. Yo, if yuh come a river, yuh haffi flex with di woman dem, like, and yuh love when man full a vibes. Yuh understand? And we vibes everything. No, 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 man, no, no, no. Jesus. Look what? Mi nah come. So yuh come a river to No, go and see what you. Yuh know seh a nasty man. I ain't nasty, nasty. Yuh just don't wanna see what you want. No, yuh tell mi seh a go knock man. Come, man. Come. Can't get a long man. Jah! Rastafari, Selassie I. Yeah, man. I, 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 there. How we a gonna want? Wait, man, I, wait, wait. Stop that. How would that be? Jada, alright. No, seh, no, West Side, mi a go do. Where yuh go? Which one yuh go? Alright, that's all. How yuh tell mi, yuh know? Man, yuh hospital yuh go, yuh know. Yuh sure? We can't go at the same time. Yuh know what? I'm bank, yuh know. I'm gonna chip yuh, chip mi. Yuh can't crack mi. Yuh hear? See, a lot of know, see, a joke, man, yuh go on. Love, love, oh, we're feeling so high. She says she's scared of falling, falling, but you might just fly. 'Cause we be on a top, love, oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling, 'cause you know we gon' fly. Mek mi tell yuh bout Karma. We used to chill out pon di corner, run boat, cook pot, smoke marijuana. Now yuh get a money, feel big and yuh gone. No remember nobody, even yuh mama. Now yuh life end up inna trauma, karma. Catch yuh, yuh a come here wid yuh drama, but nobody a nuh waan deh inna yuh saga. Real stay real to di team, real to di scheme, real to di dream, and real to di hands weh a feed, 'cause food a fi eat. Hungry man is a angry man. Di talk real, we plan fi come mill. We think di dog real, fi real. She talk sell we out fi one meal. A how di dog do it, him pumpkin all teeth, and know him just sell we out fi one deal. Karma, we used to chill out pon di corner, run boat, cook pot, smoke marijuana. Now yuh get a money, feel big and yuh gone. No remember nobody, even yuh mama. Now yuh life end up inna trauma, karma. Catch yuh, yuh a come here wid yuh drama, but nobody a nuh waan deh inna yuh saga. up inna trauma, karma. Catch yuh, yuh a come yah wid yuh drama. But nobody yah nuh waan deh inna yuh saga. Real stay real to di team, real to di scheme, real to di dream, and real to di hands weh a feed, cause food a fi eat. Hungry man is a angry man. Di talk real, we plan fi count mil, we think di dog real fi real. Di dog sell we out fi one meal. A how di dog do it, him pumpkin all teeth, and know him just sell we out fi one deal. Karma, we used to chill out pon di corner, run boat, cook pot, smoke marijuana. Now yuh get a money, feel big and yuh gone. Nuh remember nobody, even yuh mama. Now yuh life end up inna trauma, karma. Catch yuh, yuh a come yah wid yuh drama. But nobody yah nuh waan deh inna yuh saga.